Tulak ka pasar manukar bilah, bilah ditukar bawa ka sini. Ulun Riana handak bakisah, kisah legenda Batu Laki wan Batu Bini. Asal usul Gunung Batu Laki wan Batu Bini. Bahari tu nah ada janda tuha nang mambari maras, ngarannya Diang Ingsung. Laki sidin lawas dah maninggal, jadi sidin hidup wan anak saikungannya haja nang bangaran Angoi. Han si Angoi nih bauntung baiman banar inya, maka inya ni jua parajinan banar. Inya ni saring banar mangganii umanya. Saban hari inya mancari paikat ka tangah hutan. Paikat nitu dijual ka pasar. Tapi am sudah jua Angoi ni bagawi tumbang tumbalik, tatap ai duit yang didapat ni saikitannya haja. Isuk arinya, Angoi mambawa paikat ka pasar. Paikat nitu dijual ka pasar. Kada lawas datanglah seorang saudagar nang sugih. Sidin katuju wan paikat yang dijual Angoi, lawan jua sidin ni katuju lawan budi bahasa Angoi nang supan, santun, wan ramah. Nah, panuntun, kikira kaya napa lah tatarusannya? Dangari lagi lah ulun bacarita bujur-bujur. Isuk arinya, sakalinya saudagar nitu datang pulang. Hancap ai Angoi datang lakas. "Selamat pagi, Pak. Apakah pian handak manukar paikat ulun pulang?" tanya Angoi. Saudagar itu takurihing. "Kadada, aku datang ka sini ada urusan yang lain. Ikam handakkah umpat bagawi di kapalku? Aku ni badagang. Aku ni sapai, sudah tua. Ikam maulah mangganii ulun jadi penggawai di kapal ulun?" Angoi takajut, inya kada kawa langsung manjawab. Inya handak minta izin dahulu wan umanya. Saudagar nitu paham. Berjanji akan besok datang keesokan harinya. Angoi pun lakas ka rumah. "Uma, sabujurnya ngini tu kasampatan bagus, Ma ai. Mun ulun bagawi lawan si saudagar sugih tadi, kita bisa baubah jadi sugih, Ma ai," ujar Angoi. Umanya, "Iya kah, Nak? Ya udah, Nak, kalau ikam handak bagawi, tulak ja." Angoi lakas tulak ka palabuhan buat ikut sang saudagar nitu. Kada lawas, sakalinya sang saudagar nitu baisian anak gadis nang langkar banar. Saking langkarnya, Angoi ni jatuh cinta. Uma, uma, langkar banar gadis nitu. Tapi Angoi ni jua baingat diri haja cuma suruhan abahnya. Nasib haja lagi si Angoi nih. Sakalinya jua si gadis nintu mancintai Angoi jua. Bah, pas banar cinta Angoi bak gayung bersambut. Uhui, akhirnya saudagar nitu manyadari kalau anak gadisnya nitu nah mancintai Angoi jua. Wadah sudah dinikahkan badua tuh, himung banar Angoi lawan bininya tuh. Isuk harinya, kada lawas sang saudagar pun meninggal. Semua barataan hartanya diwariskan ka Angoi wan bininya. Kada lawas wan bininya nih handak batamuan ka umanya Angoi. Angoi pun mahakuni kahandak nang bini. Kisah itu sampai ka talinga umanya. Umanya himung banar kada sakira. Pas sudah sampai kapal Angoi di palabuhan, umanya langsung, "Angoi, Angoi, anakku." Bini Angoi asa bingung, "Siapa binian? Siapa binian tuha nang mangiau-ngiau pian kah?" Angoi sabujurnya tahu ai itu umanya. Tapi Angoi nih kada mau mengakuinya. Angoi bilang, "Nah, kada tahu, penjaga, usir haja binian tuha tuh, jangan diliatakan inya datang ka palabuhan." Penjaga itu mausir mamanya Angoi. Uma, uma, mamanya Angoi tarus mamanggil-manggil namanya Angoi. "Angoi, Angoi, anakku." Hati mamanya Angui hancur kada sakira. Lalu ai mamanya Angui nih badoa ka Allah, "Ya Allah, kalau misal, kalau itu adalah Angui anakku, berilah hukuman ya Allah." Habis badoa sidin, langsung guntur datang. Duar, duar. Kapalnya Angui langsung tepecah dua. Angui wan bininya pun jadi gunung laki wan gunung bini. Nah, panuntun, kira nitu haja lah kisah dari ulun. Jangan kita ni wani wan kuitan. Nah lah, ingat, jangan wani wan kuitan. Daun jambu si daun ampalam, daun tumbuh di dahan puhun. Ulun akhiri wan ucapan salam. Salah hilaf ulun mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi.